Le canard qui craignait l'eau. Siméon était un canard qui craignait l'eau. Quand ses camarades se jetaient dans le lac pour une compétition, il prétendait avoir mal au ventre et restait au bord. Si une canne lui proposait de faire un tour de nage pour discuter, il répondait « Marchons plutôt !» En cachette, il croquait des herbes, non des algues, et préférait les vers de terre aux petits poissons. C'était un canard tout à fait exceptionnel. Un jour, Siméon se tenait assis sur la rive. Minaudine, une chatte blanche, lui demanda « Pourquoi es-tu là ? Tous les canards jouent dans l'eau. » « Je n'aime pas l'eau. »« Oh oui, l'eau mouille, » miaule la minette. « Dès qu'on m'asperge, je parais maigre et l'on voit ma peau rose. Je ressemble à une souris, le pire qui puisse arriver à une chatte. » Et Minaudine, en pivotant, frôla exprès Siméon, ce qui le précipita dans le lac. Pendant que Siméon paniquait pour remonter, Minaudine se dandinait en se moquant de lui. Ah, redouter l'eau ne simplifiait pas sa vie de canard. L'hiver arriva. Comme toujours, les canards se mirent en route pour un pays chaud. S'ils ne nageaient pas, Siméon volait parfaitement bien au milieu des autres. La température avait baissé d'un coup. Les canards avaient beau avancer, ils n'apercevaient que des champs de neige. Même les forêts avaient disparu sous les flocons. « Continuons !» cria Clairon, un vieux canard très costaud qui dirigeait l'escadrille. En dessous d'eux, que du blanc à l'infini. Ils devaient pourtant descendre pour se désaltérer, s'alimenter, se délasser les ailes. « Voici le lac de Bellevue !» annonça Clairon. « Piquons !» Les canards se posèrent sur la glace du lac, plus dure que du béton. Clairon ne dissimulait pas son inquiétude. Plus d'eau, rien à manger. Tout le monde désespérait. Sauf Siméon. Habitué à se débrouiller, il dénicha de bonnes herbes à grignoter, gratta le sol afin d'en tirer des vers, puis mâcha des flocons pour boire. Le lendemain, tous les canards se lamentaient. Ils avaient faim, soif, ils déprimaient, trop faibles pour repartir. Seul Siméon s'amusait. Il glissait sur les pentes en utilisant ses pattes palmées comme des skis. À midi, Siméon se nourrissait quand une grosse voix tonna derrière lui. « Que fais-tu » Siméon se retourna. Clairon l'observait l'œil sévère. Siméon inclina la tête gêné. « Je picore des herbes, des vers de terre, puis je mastique de la neige. » Clairon secoua son col vert et s'exclama « C'est génial !» Clairon, escorté par Siméon, retrouva les autres sur le lac gelé. « Écoutez votre camarade Siméon !» Siméon expliqua ses techniques. Les canards l'imitèrent, Clairon en premier. Parfois, certains grimaçaient devant ces goûts neufs, joncs, trèfles, vermisseaux. Mais ils finirent par se régaler. Siméon organisa ensuite un jeu de glisse.
démontrant que les palmes pouvaient servir à autre chose qu'à nager. Le soir, Clairon s'installa avec lui sur un monticule proche de la lune. « Tu nous as sauvés, Siméon. Comment as-tu appris tout cela ?»« Par moi-même, parce que je déteste l'eau. » Clairon se tut et une fois de plus, Siméon crut qu'il allait le réprimander. Le vieux chef se pencha vers lui. « Bravo, Siméon! Ce qui te différenciait, tu l'as transformé en avantage. Tu es plus savant qu'un canard qui ne se pose jamais de questions. » Le lendemain, tous les canards avaient repris des forces, s'étaient bien amusés sur le lac et l'on songea à repartir. Une fois arrivés sur une terre plus chaude, devant toute la troupe, Clairon s'approcha de Siméon et lui accrocha une étoile de mer au poitrail. « Je te décore de l'ordre du canard volant. »« Hurrah! Vive Siméon !» hurla la foule en battant des ailes. Puis Clairon chuchota à l'oreille de Siméon. « Maintenant, je vais t'aider à apprivoiser l'eau. » Ainsi, grâce à la patience de Clairon et à la gentillesse de ses camarades, Siméon réussit à supporter l'eau. La preuve, un jour, après leur retour, Minaudine passa sur le rivage avec ses poses de chatte, toujours moqueuses et dédaigneuses. Siméon prit son élan et sauta dans le lac juste devant elle. Éclaboussée, Minaudine miaulait de fureur, mais Siméon, lui, n'avait jamais autant ri.